Sakit komplikasi itu, Pak, rentan itu, Pak, inna polisi on. Silakan, Pak, silakan, Pak. Langsung, Pak, menuju ke ruang pemeriksaan. Selamat pagi, Portibi. Horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna dalam suasana tahun baru? Jadi, naeng bercerita au, alai unang lupa da, like and subscribe, tonton sampai habis. Asa dipasu-pasu Tuhan hamu na manonton Parbelak Channel. Oke. Jadi biasa ma kan molo nga di ginjang ni tanggal 5, angka pangaranto dohot angka tamu sude na di huta, ba marmulak gabe ma tu kotana be. Adong na marpesawat, adong na markareta, adong na marbus, ba macam ma ningon kan. Jadi adong ma sada kejadian. Adong ma kejadian on, dang i di perbatasan ni Sumatera Utara dohot Riau. Adong ma sada razia tingki i. Biasa ma molo nuaeng kan masa ni Covid, ba razia ma, razia Covid ma ningon ma, razia gabungan antara TNI, Polri dohot tenaga kesehatan. Mengantisipasi asa unang adong angka penduduk dohot angka jolma na mamboan sahit sian luar tu wilayahna be. Dang i, jadi ba mulai ma aha on, pemeriksaan on. Terlebih lagi kepada angka jolma naung matua. Iambat ma sude ma ningon kan. Ba pokokna angka na matua, adong penyakit jantung, adong penyakit gula, penyakit paru-paru, masuk ke dalam pos, dilakukan pemeriksaan. Jala pemeriksaan on dang i, dang satongkin, antar leleng do pemeriksaan on. Adong sajom manang 2 jom. Goarna pe antisipasi kan. Jadi kebetulan dang i adong ma sada ama-ama. Kebetulan ama-ama, amanta on dang i marga Manik on. Naeng lewat sian Sumatera Utara tu Riau. Kebetulan naeng adong ma urusanna ningon ma. Salah ni imana memang. Jadi iambat ma imana, iambat polisi on. "Selamat siang, Pak," inna. "Oh, selamat siang, Bapak," inna si Manik on. "Maaf, Pak, ada bawa surat kesehatan?" "Oh, tidak ada bawa surat kesehatan, Pak," inna si Manik on. "Oh, kenapa tidak ada surat kesehatan, Pak?" "Ya, tidak ada surat kesehatan, saya kan baik-baik saja," inna si Manik on. "Ah, betul Bapak baik-baik saja?" "Iya, betul baik-baik saja. Cuman paling cuman sakit komplikasi," inna. "Loh, sakit komplikasi itu, Pak, rentan itu, Pak," inna polisi on. "Silakan, Pak, silakan, Pak. Langsung, Pak, menuju ke ruang pemeriksaan." "Janganlah saya diperiksa dokter, apa, Pak Polisi. Saya mau cepat ini, ada urusan saya." "Oh, nggak bisa, Bapak. Ini prosedur. Ini prosedur dari pemerintah," inna. Ba iolo imana, dang i, ba masuk imana tu aha on, pos jaga on. Nah, jadi ipataru petugas on. "Tolong, Pak Dokter, ini di apa, ini, Bapak ini sakit komplikasi," inna kan. Boh, langsung ma sigap angka dokter on dohot angka tenaga medis on kan, komplikasi na roha ni halak on. Ibuat halak on ma APD, alat perlindungan diri lengkap. Dang i, adong ma lima halak, sada dokter, opat perawat. Istilahna kan ingkon hati-hati kan. On na rentan do on, rentan Covid on, ala komplikasi kan. Jadi ro ma imana, masuk ma imana giliran ni imana. Nga lengkap sude, dokter dohot angka perawat. "Selamat pagi, Pak. Selamat siang, Pak," inna Pak Dokter on dang i. "Selamat siang, Pak Dokter," inna si aha on, si Manik on, alai santai do imana dang i. Santai hian imana. "Bapak, kita lakukan pemeriksaan ya, Pak." Ro si aha on, si Manik on, "Nggak usah repot-repot lah, Pak. Bapak capek sendiri nanti," inna. "Nggak, Pak, nggak capek sih, Pak. Ya, Bapak harus diperiksa. Bapak sakit apa tadi?" "Komplikasi, Pak Dokter," inna. "Ah, apalagi komplikasi, Pak. Oh, rentan sekali tuh, Pak. Rentan sekali itu terhadap Covid-19," inna Pak Dokter on. Ah, jadi ro ma si aha on dang i, oh, si Manik on. "Ya sudah, Pak, silakan, Pak, kalau Bapak nggak capek meriksa saya," inna. Jadi ro ma Pak Dokter on dang i, ba isungkun ma. "Komplikasi apa, Pak, kalau boleh tahu?" Ro si Manik on, "Saya komplikasi, Pak. Panu gatal-gatal sama asam urat." Sai nirimpu ma komplikasi jantung dohot ginjal kan. Jadi ro ma si dokter on, ipadua halak on ma sude angka APD ni halak on. Ndang i. Jadi buka, buka, buka semua APD. Kenapa, Pak Dokter? Inna perawat on. Komplikasi itu. Nanti rentan itu sama COVID, bahaya kita, inna. Kalau komplikasi jantung sama paru-paru atau jantung sama ginjal, ya, itu rentan terhadap COVID. Tapi kalau panu gatal-gatal sama asam urat, itu rentan terhadap kemiskinan. Jadi ro ma petugas on, ndang i. Kenapa Bapak nggak bilang dari tadi, biar bisa langsung lewat, inna kan. Baru ma si Manik on, ndang i kan. Kenapa Bapak nggak tanya sama saya? Kan jadi capek sendiri kan Bapak, inna. Udah, Pak, lewat, lewat, berangkat, inna. Salam be jua-jua. Horas.